Mi avete chiesto di commentarlo, non capisco se volete mandarmi a cagare o se volete farmi arrabbiare, non lo so. Ecco, la famosa acqua di rose. Ma no, el pel, ma non è igienico! Dio che moro, go caldo. E a carta col ciclo. Aiuto, la ganja. No, cos'era? Perché? Eh sì, mi vao de corpo, coi piè, ah, per farsi le sigarette o qualcos'altro. Ok. Ma sì, e candee. Mi ciapo fogo se taco e candee finché vago de corpo. Una fuoriuscita di gas. Questa xe veneta, questa xe veneta. Anca mi vao de corpo a matina col prosecco in man. Vuto vedare? Col cartein e voilà!